Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Anaweza. Oh, reka. Wewe bwandi warize gutambanana. Hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Ah. Hakuna Mungu kama wewe tumboni. Hakuna Mungu kama wewe tumboni. Yo yo Zige we. Oya rindira tubwire ikintu cise no bagira tubwire we. Mwambi twambiye. Ingo ndabereke ikintu tugomba dukore. Yes. Abe nanjye. Yesu. Bagara kuri yo. Ndiza rero. Je ndabafitiye umugambi. Urabona ko witwa Kata? Urabona ko witwa Mukozi? Jana yitwa Kabura. Amazina yitwa Tuvuge izina rero kuri. Yesu. Tujya kwa mabu. Reka ndabatorera amazina. Sivyo? Kandi tuyakurikiza uko nyene. Yego. Ubwa mbere je ndiyita mwese. Kugira ngo bize koroha kugira ngo bize kujya ibyo biteguye. Je nitwa mwese. Namwe higa amazina yanyu. Je nanje nitwa bose. Yesu. Bose nawe uca wirondera biragushe. Je nitwa bose. Ivyo muriko muravuga n'ibiki? Je turiko turavuga. Ni ukuvuga avuze ati Je ndi mwese. Jesus is Lord. nanje nitwa bose. Nawe bose. Nawe uca wimenya. Okay. Jesus is Lord. Murankanga Uri gikoko. twese. Uri twese. Twese. Ije ndi twese. Nawe. Nanje nitwa bose. Bose. Je nanje ndi mwese. Twinjire n'indaha. Rindira rindira. Ubu hari ikintu utatubwiye. Bizakugenda gute? Yesu. Umva ntibaduhimbya ntibaduhimbya urabona ko zireva ku nuzeye ku numero nyene ntibabigirira rimwe. Kujya kwa mukitwa. Urumva nibavuga mwese bagacisha mu Yesu! minsi jeca mbanza nje mwe muce mundindi urumva none ntituri ku mazina erega nababwiye ujya mushenyi wanjye reka ni kwa mabukwe ngaho. Nta kibazo ntari wasi ntari wasi. Kwa mabukwe. None nta ngorane nta ngorane nta ngorane nta ngorane. Nta kibazo, nta Tugende kibazo. nibaba bose nawe urashikirika. Jesus is Twaba Lord. twese nanjye ni kaho katwashitse. Reka nahanyene kugira ngo dutonde umurongo. Ndabiheba byose ndabiheba. Karibu. Ego shehi maho. Mahoro, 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 mahoro. Mahoro. Uraho. Ego. Ego ndabona. Nanje ndi kumwe n'abagenzi. Nibashike. Ingo abagenzi. Mahoro, mahoro, mahoro. Mugakugwana mu nda ntivyahinduye. Oya sheri sinabegereye nta na kimwe. Eh, Mahoro. ego mwakoze. Ego. Karibu nimushike. Ego. Ego ngaka gatebe. Ego. Ya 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 ya. Ego mwakoze. Nanje nari ndushe. Ego mama mawe. Sheri none mama arakomeye. Ego akomeye araho. Umuvyeyi ni hari. Eh. Yambo basi. Nawe nawumva. Yashitse yambo. Anaturamutse. Yego. Araje. Mahoro mahoro. Mahoro muvyeyi. Mahoro. Muraho. Yambo umuvyeyi. Maho. Kutabazimanye. Ndazimana mama. Uno mukobwa rero dukundana ni kabiri. Wumvise je ndi mwese. Eh nimusangire mwese. Yego murakoze. Ese tuzana amazi ukaraba. Uramanye. Rero shaka wereka kwikora twari twakaravye kwibomba. Oh, nije ndi mwese. Sawa. Izi je ni kwanje nije. Oya, izi wanyu ziriko ziraza. Oya, reka kukizura. Eh, murakoze. Murakoze, murakoze. Ko wahaye. Oya n'abahaye basangire bose. Ah, Yego. Eh. bose ntarimwo ni mwese na. Shiraga aha dusangiye twese rero. Aja. Yego. Ni ukuri kabisa. Ibyo uriko uravuga kirumvikana. Rero nimushaka dusangiye twese. Mwe namwe. Oya namwe ubwo bupenge bwanyu nimushaka dusangiye twese. Umva sheri. Kubera ikisheri. Mwabanyise mwese. Urabona mwabizanye. Nanjye babanyishe bose. Indira babi mwabizanye. Muravuga ko ari ibya mwese. Jeje ndabitora no kurinda gufungura buke buke mugabo. Yesu! Ntibarimwe. Sheri ubwo nuko bupenge mufise. Oya nuko n'imishahara dusangiye twese. N'uwo ni ntikwarya wenyene. Ega muguma mvuga ngo twese. None uwo ni witwa twese. Eh, bo ni abavyeyi barise twese. Jesus is Lord! Bari bamwita ngo ni bose. N'agashashe ejo nibo bababwira bakamba baranje nkarya. Oya nukuri namwe. N'imishahara dusangiye twese. Nagwo bari babihaye ndakubwira mbere. Nabahaye musangiye mwese. Karubana. Nuko hamwe yazaba.